ile suafa man malo tato li o Yesu Keriso e toi fatalo fat fo imo toi ofro fatu ile neta ao matamufi le fo mai fo ile neta ao te lo lewa se fo ia tato temi le nei fo yaso ya e faftai le tua ma fai fo ona tato toi fei lo i lungo le tato por kalami ya ma fai fo ona tato fasoa ya la lava ile fionga ma le upu le tua ya mana to fo neta ao ya fo ile fa malo ma le fa fo ai no fo o tato por kalame mai le taao na le la ya se o mai fo ile le tu la fo ile aso e pe ona tato ma futaina o moni lava ya e tupu lava le fa tu tu ai ala le tau longo no le upu ma le fionga le tua pe na fo ino fiso soni na i o tato tangata ya e me se fo i o le tato ulanga sa ili mo le tato ulanga tau fai i le tua malono finangalo. Ai manatu le tai au le o lea o tato iai le tato por kalame o le fa solo le tato tusi o ngā ruenga le wa apostolo. Peila o na tato iai tai au nei i le tato tusi o le tato wa ngai atu iai. O le ngā ruenga lo na tau po si fun leiva. O le tusi na o le tato tatala noa fo imo tato fa soa i tai au le nei. Ia la lava i le ngā ruenga tala i la wa apostolo. Ia po le galuega tala ia le apostolo Paulu ia na ia fea ai nuu ia me se foʻi o nuu ese e ala lava i le tau momoliina ia ma le tau tufaina ia ma le tau faamatalatalaina o le upu a le atua e maiseina ia talia ia tagata le faaoletaga e ala lava le manio Keriso ia le taeao lenei natu o le a tatou oi le atua se tatou talo foʻi mai ia ona faatino foʻi lea ma tatou talanoa e ala le tatou mataupu le taeao lenei ia le tualo matou tua matou e foi se vaenga o le nei aso le li e aftai foi le li e lo wanga le leimo lo lofa e mai so la pule faso le se fu mo matou lola foi o matou te le mai le nei aso fo e fa popo inisi foi o aso lo matou lola lo matou tua na wai o matou fa aftai ia la fio aftai lo feta la mai ela foi por kalame mai le taeao se o mai foi le nei o uli le tu le vi inga e foi atu oi awa ya o mato tatalo no mo mato fasoa e ala i lo le lei ma lo fa maoni mato wala au ya o nga pa yai i mai fa mtala loto o le tua mo li maulo nganga yo mato loto li liwina ma ia fa penana fo ya o talo le tua le se poto ma se ata mai le ona fa ta wa le tua ai mo moli lo nganga pa ia ma fa mala malama o tama i loto ma ayo fina ngalo lo fa na u ta au nei Ia mai o nei tai au ta mai fa fonga lo watunu e masi o pa anga ma le tino Keriso. Ai na tia le fata wa au tangata. Ai mo lunga le vi ingo o lo matu tua. So mai o nei aso le tu ono lo suafa Yesu. Amen. Ia o le tato tusile na te lo e sisila i lunga le tato screen o e le tato tusi vai tau te au nei. Ia o le ngā ruenga lo mta o sumareiva. Me sa tato ia i le vaiaso te nei ngā ruenga lo mta o sumareiva. I le anga ia tu le apostolo i tono le aile apo le kalesia le konito. Le fo sa moni mawina i Paulo le tala le lei. Ia male upu le tua. Ai meso le whaolaino tangata i tono konito. Ia male moni mawino le mau ia Yesu. Tau mo moni lava ina i talia e tangata. Ia le whātua tuanga lea. Ia ai mese lava. Ia ole moni mawino le upu le ola. Male upu e whape na ona whaolaina i le nganga o le tangata. Ma ia fo ia tua i le tua. E ala le talia ino le whaona tanga. Tai ola neole la tātou o le mta upa sumareiva. Awe nei vaenga i o te whia manao e toi au mai atu o le tātou mta upa taluai. I le anga i atu o Paulo ina ua whamawai Paulo mai tono le kalesio konito. Ai wa iei le wala awa le tua e anga i atu tono Efeso. Amene. I le whepo suma le valula i le mta upu e suma le valula sa tātou whaitau le vaiaso i tene. E mai, ua nofo pea Paulo yaso e tene. Ona whamawai atu ai lea o ia i ate i lātou. Ua lātou fola watu i suria o i lātou ma pisila ma akura. Ua na sele ma malo na laulu i keni ke rea. A wā ua na whaiala na tautopa. Ua o i ngā tai o Efeso. O na tu ua le e i o i la ua i le mea. A ua ulu fale o i e le sunako ma la unga i a iutaia. Ua ai o i lātou i ate i e toi nofo i na yunaso. Ma i lātou.
ua le mafai o ia. A ua whamawai o ia ia te ila tō. Ua whape atu. E te tau lava ina o iai i le tau saminga o le a whaia Jerusalema. Ai o te toe fo i mai lava ia te o tō pe a whina ngalo iai le atua. O sa vai ngala le toe a matamata ato e le tātou mta upu tae aurena. O le whamawai ngala le Apollo mai tonu le ka le sia i Korinito. A wao le tala inga le Apollo sa alu i kongu tutono Korinito. Sa ia mawai fo ila ia tangata ia to lua lo ta ua i o pisila ma akura. O isi ia tangata sa fesoa soani a Apollo. Ile tala ino le fina ngalo po e maua le ia Yesu. O tangata ia sa whape na fo i ona maua le tala inga Apollo tutono Korinito. Ma matailona o maila tau ma fesoa soani ina. Ia le tau momoli ina, ma le tau whaamana mana maina. O le mau ia Yesu i tutono. O aia o whape na ona lato iai. E peila ona tātou iai tae aurene. E le ngata lei lea whai mai. Amene. I whai po sumara ipa ne whai mai ai. Ua o ngā tai o Efeso. Ona tu ua le e ia o ila ua i le mea. A ua uru fale o ia le sunako ma la unga iai u taia. O le malanga la le Apollo na o ima pisila ma aku e anga iatu i Efeso. Whai mai ina ua tuta le vaa i ngā tai o Efeso. Mai ona tu ua i le Apollo u pisila ma aku a wanga iatu o ia i Efeso. E anu ea. Mai ua la unga. Ua la unga le upo le atua. Ua tala iatu le suafo i Yesu i to tonu o Efeso. Amene. Ua la unga i lesu nako. Ma lesu nako peo ne whaitau e tātou mta upu tae aure nei. Amen. Mai ua atu o ia i Kaisarai. Ua alu ane. Ma alu fatu le ka lesi. O na alu i whai lea o ia i Antioka. Ua whai po fo i o na alu e lea o ia. Ua alu atu solo i le nuu. O Kalatia. Ma fetukia. Ma whamalo sia e ia le au so uma. O le ngaluenga la le apostolo le o whai tono Korinito. Ai lea nga i atu i tono Efeso. Amen. Na whapena le ngaluenga le apostolo bua mata o na whaatino ina i tono Efeso. Ia manuku ia pe o na whaafunga mai ai tae au nei. Amen. Ai le mataupu le ala tātou whaasoa i le tae au nei. O le anga ia tō polo i tono Efeso. Ia ma le whaanunu i o tangata i le tangata le ingoa i a Timotiu. Mataulu i fōle tangata le a Timotiu o ia le sa ia fausia le tupua fo i le o tiana i Efeso. Le ia tono le mataupu nei. Amen. O le ala wanga i atu la le apostolo i tono le ka le se Efeso. Ma ia moli mawina ai le mau i a Yesu. Peila le la tātou wanga i e. I whaipu mua whai mai. Ona po ia na iei a Apollo i Korinito. Ua tua na iei e Paulo nuu mawana runga. Ona o le i Efeso. Ua na iloa isi so. Ona whai atu le o ia i a te ilato. Na maua e o tau le nganga pa ia ina ua o tau whaatotu. Ua whai maila ato i a te ia. Na mātou le langona lava pa ua fua ina le nganga pa ia. Ona whai atu le o ia i a te ilato. Pena papatiso ina o tau i lea. Ua whai maila ato o le papatisonga i Ioane. Ona whai atu le o Paulo. Na papatiso lava Ioane le papatisonga o le Salmo. Ua whai atu i le nuu. Ia whaatu o tua i la ato i le muli mai. O le keriso o Yesu lea. Amen. O le fesili lea le apostolo. Ina wanga i atu tutono o Efeso. Mataulia tono Korinito i ai le apostolo. O ina ngai mai ai le tangata le ingoa ia Apollo. O le si lea fo i fesoa soani sa fesoa soani ina le apostolo. Mole mawina. Ia po o le whaailoa lea o le suafo Yesu i tutono o le nuu leo Korinito. Le ala pe le amatanga le tātou tusi tae aune. Le whai mai ei le apostolo po. Whai mai, ona po ia na ei Apollo i Korinito. Amen. Alleluia. Ai whai talu whai polu suma le whaare whai upo e matau po suma le vana. Whai mai, ua saufo i Efeso le tastangata i utai o Apollo le ingoa. O Alessandria. Na whanau ai. O le tangata ma upu. Ma le poto i tusi. Ua o ina le ne tangata i le ala o lele. Ua malosi foilo na loto. Ua tautala atu o ia mamatu wawa o atu le upo lele. Na o le papatisonga Ioane ua iloa e ia. Tasi la le vaenga na iloa le e tangata le Apollo. Ma papatisonga Ioane nga malamalama ia Apollo. Amen. Peo lele whafonga mai e tae aone i le tau whamatatala ino na ta upune.
Ai fa me nei la tangata sa fe soani ia Apollo i le tau whaamalama ia ma le tau momolina atu ia i lea o le upu le atua i le whaipalusu ma le lima na le tapusu ma le vai. Nei whai mai ai, ua au ina le nei tangata i le ala o le li, ua malosi foi lona lotu, ua tautala atu o ia pa matu wao o atu i upu le li, na o le baptisonga a Ioane ua iloa ia. Whai mai, ua afua foi ona tautala wha malosi o ia le sunaku, ua whalongo atu a kura ma pisila ia te ia, ona la abele ia te ia ma wha matala atu a tili le ala o le li ia te ia. Vai lei. Amen. Tangata umala ia sa i tonu i konito i le anga iato le apostolo i tonu nule konito. Tangata uma ia sa fesoa soani ia Paulo mole mawino le upo Yesu. Mole mawino le mau ia Yesu. Ai pelo me taapule wa tato ia te aurene. Lewa anga iato ia le apostolo i tonu Efeso. Malat mafisilingia ia le apostolo Efeso. La wa le te whaalongolongo mai e pe whai tau fo i ele tusi. O le whapea i le apostolo, na whai atu fo i le o ia i ate inatu. Na maua e o tau le nganga pa ia ina ua o tau whatutu. Le la whai mai le apostolo i a Efeso, ma kou maua le nganga pa ia inga ua o kou whaku. Amen. Le whapea mai le apostolo Efeso, ma kou maua le nganga pa ia ina ua whatutua utu. Ai whalongo la le tali le sawa ia tangata. Whai mai, ua whai mai la to ia te ia. Na mātou le langona lava, po ua fua ina le ngang pa ia. Amen. E le langona la tangata ia po wa yeisi ngang pa ia te tonu Efeso pele ai. Amen. A wa leo fisili le apostolo, pe leo whape atu le apostolo. Efeso, na tau maua ina le ngang pa ia, ina ua o tau whatu atu. Aleluia. A leo tali Efeso. Ma ko ke le ila ngonga inga lava le nganga pai. Amen. E ila malesi fesili le apostolo na fai na fai upueto. Ma yona fai atu le o ia ya te ila atu. Pena papatiso ina o tu ilea. Ua fai mai la atu o le papatisonga a Ioane. Pau fai la lea o le meo leilo e Efeso. Na le papatisonga a Ioane. Ioane le papatiso le na pasoa i fo ele stemi le tato maluta ea. O le ngaluenga la le Ioane o le malama la maitanga ta Efeso. Na le baptisonga a Ioane e lailo e la kong baptiso inga ila ko. E o foi la lo lato la ngona ino le nganga pa i e tonu ya te lato te le o la ngona ina. Amene. A o le awala le po le pongai lea o le si lea vaenga na lai o na tutofia le tu le apostolo. Ina ia anga i atu inu esema ia anga i atu e tusa ma le wala awa le tu o wala winai le apostolo. Ina ia wha malama ina le mau ia Yesu. Ma ia wha alau te le ina le malo le atua. Ma ia tali tonu tangata i le mau le aluatu ma le apostolo. Amene. Peila ona fesilingia le apostolo Efeso i ina ua ufale ia Paulo i tonu o Efeso. Ma tau lua Efeso le sia kalesia le alo o tonu tu sia falinga. Amene. Le kalesia le o lo tusi e foi le angelu le kalesia le i Efeso ma ia wha manatu iei le mea na leina pa u. Amene. Wa tupu la le kalesia le, ono wa tupu ono o le alofa o le atua. Amene. Po le ua i alofa o le atua na tutoi tono le kalesia le i Efeso. Na mafuai o na latoa. O na lato whaia, ma lato whaia ngā luenga ma o lato tali tonu i le atua. Le la tato whaso soro pe ieri tato mta upu tai aurene. Amene. Le whai mai le apostolo po. E le ngatala ina wale la ngona Efeso le nganga pa. A leo foi mai ia Efeso ia ile apostolo. Wana le baptisonga a Ioane mātou te iloa. Amen. Pei foi ona iloa e Apolo i e tono konito le baptisonga a Ioane. Na le pauno se vaenga malama ai tangata nei. A se vaenga foi le loro lato lo ngona ino le nganga pa ia. Ia le ale moe whafonga mai te au ne le talia tangata Efeso. Ma ko ke le ngona ina se nganga pa ia. Si tatou te tātou tatara no pe mo tātou whaso solo atu tātou mtao. Po le ale mea le tau momoli e Paulo e tono Efeso. Po le a fo ile upua le atua le tau ave e apostolo e tutono le kalesia le. Ina ia wha mausali hina ai lato. Ma ia wha mautu hina ai lato. Ma ia lato i loa, ma ia lato mautino. Le nganga pa ia lea ele o malamanama ai lato. Ia wala lato o malamanama le baptisonga Ioane. Ai pe Paula le mele le o malama mai le kalesia Efeso.
la to te le ngona ina le mano le nga pa ia amen fa mele le apostolo i le fa upo fa on fa atu le opo na papati solava Ioane le papati songa le salmo o fa atu le nu ia fa to tua i la to le muli mai o le keriso o ia o Yesu le o leo to e ave le apostolo le moli mau po le mau le Ioane o leo o moli mau le apostolo ma fa ilo e tangata ia e moni o Ioane na sa o papatiso lava Ioane i lea il salmo amene ma fa ilo fo ia Ioane i tangata o le nu ma tangata sai ai amene ono le foi mai o fai atu i le nu o fai la i apostolo i tangata Efeso ma fai o angele e sala mo ma pupakiso o ai le tangata le muli mai ate ia amene e le tangata le muli mai ate ia ai fai tau e fai mai ia o fai atu ia i le nu ia fa atua i la tou i le muli mai o le keriso o Yesu le amen o pe o lewa toe fa malama le apostolo po lewa toe ave le apostolo awa lawa pick up me le apostolo le baptiso nga Ioane le malama i la tou le baptiso nga la Ioane le baptiso nga Salmo ma ni liu baptiso nga fa tofu i vai amen me la ia le na fa i lo le Ioane e fa tua i le muli mai o Yesu le amen alleluia e fa longo na fa i upo lima le ata to il taale ne pe mai na o fa longo la le kalesia le Efeso i le maunea ma le upu le ale apostolo o le ngata ina avatu to tono le kalesia i Efeso ma o fa longo ai tangata Efeso ma mero fa i upo lima o fa longo ai la to ona papati soina le ile suafa o le ali o Yesu o le ale mero o tupu ia Efeso o tupu le nau amene o talinga fia longo pe o talinga fia fa longo le upo le tu amene o tupu le ngalala alleluia o tupu le rua ia lofa i tono le kalesia le ma o pulu na wina ia la to le mau le momoli mai le apostolo po le upu le o fa ilo mai le apostolo e le ngata la ina ola ai la to a o fa me alo fa ina fo le kalesia amen alleluia ma meno na fa iu po lima fa iu po ono ua fae atu fo ia Paulo na lima ia te ilatou ona o le nganga pa ia te ilatou ona tautala lea i ngangana ese ma profeta ilatou le mea la lea laua kupu i ko kongo Efeso pei o le fesili le apostolo le nga ka ko maka i tae au le nga fesili le apostolo pena tou penga ko fa ko kua e penga ko la ngonga e le manno le nganga pa amen alleluia wa le fai mele fai upelu na mawa e o tou le nganga pa ia ina o tou fa totu ale wa kali metanga ta Efeso wa fai mai ate ilato wa fai mai ate ia na ma tou le la ngona lava po wa fai po wa foa ina le nganga pa amen ai o mai ina ua moni ma watu ma toi fai lo atu le apostolo le tala inga Ioane le Salmo ia ma fa pena una lato fa totua ia Yesu le muli mai ate ia amene fa mai ona lato talia ile o le baune pena lato fa tu ai lola ia le tala inga le apau ma fa pena i lo ona lato vivi atu ile tua fa mai le fa upule sa tato fa to winner fa upeon o fa e atu fo ie paulo ona lima ia te lato ona o le nganga ia te lato ona tautala le ngana ese ma profeta i lato amen la me le wa mo Efeso wala ko mawale nga pa ia amene ina wanga wa yo lato lotu mo lato fatu tua ya Yesu mo lato talia ina le faole tanga pole upule mo ma watu le apostol ona tupu ai le o lato nau mo lato pulu na wina amene ina ia fa man wi ale tua ya te lato aina wa ilo le apostolo wa fa pena ona tupu le nga e fo itono le kalesia i Efeso mai ona fae e le o limo le apostolo lunga ya te ilato alleluia pai upe ono na fai mai ai ua fae atu fo i Paulo ona lima ya te ilato ona o le nganga pa ia ya te ilato ona tautala le ngangana ese ma profeta ilato amen
A wha mea lo whaina oe po ua wha manuia ina I tātou le mana o le nganga pai. O mea ia kupu. Aleluia. O mea ia kupu. O mea ia kako ke vaia. O whailonga ia tupu mai a te I tātou ko lea. Ua tātou tatala, ua tātou tautala I ngangana isi. Pe whelente tātou tala noi. O ngangana le langi. Amene. Aleluia. Ngangana isi e fua ina mai e le atua I ati oi. Amen. O ngana I te whaaleo atu aise mea I le atua. E le malamalama I ele ki a po. Aleluia. E le malamalama fo iai kako. Anga o le akua I malamalama I le ngana le te whaaleo I atu ai. Amen. Whai mei ua mafua ona tutupu mea ina ua whaamanuia ina le kale se I Efeso. E ala I lea I le whaamalingi mai o le mana o le nganga ia. Ina ua lato whaalongo ma lato ngawai. Mo lato talia le mau po le upu le tala yatu e paua te tonu le kale se I Efeso. O inana whaamanuia I le atua I ata inato. Aleluia. Amen. Amen. Whai upo e fitu na e whai mai ai. O ia tangata uma. Pe to atinga fulu ma le to alua I lato. Mai, ua unu fale foi o ia le sunako ma la unga whaamalo si atu. Ma tau tala tala. Ma whaole ole ia te ilato I mea le malo le atu I masina e tu. Amen. Aleluia. Bye ole ale kolu masinga o ele aposkolo I. Aleluia. Ole tau momoli ino le bau. Ma le tau whaamala malama ino o tangata I ala o le atu. Ma le toi tau o mai o tangata I te tonu le whaole tanga. Ma ia whape nauna la tau malama lama I le fina ngalo le alii. Ma le upu le alatu le apostole ta watu. Amen. Aleluia. Wai mai wala unga paulo e lesu nako, ma lesu nako. Wai mai wa ia ungani tangata, ma ia whaamalosi tangata. E ala ile toe fo ile tua ma toe papenao na lato talia Yesu e whai maali ma whaola I o lato soifua. Amen. Ai ale vaenga, ole pe ia ona e masani fo tato por kalabi. E whai lofo ia te oema. Amen. Aole te me ngalue mai aile ngango le tua ia te tato. Ma whapena fo I ona ngalue mai le tua I lo ngoto mo tato tangata. Ai fo se me alofa watu ina le tua ia te oe polo ta lai polo mo mau le anavole mewa mai le tua ia te. E iei ia le ngalue nga whara minape ia te. Amen. Aleluia. So se me ta whaioia po o se tiuti. A o se pala au fo ia le tua o wala winailo so I fuamala o le tono le ngaluenga ma le fina ngalo le tua. E iei ngaluenga ki a pungo e whara minape ia oi. Amen. E pei au no whasoa fo ia te oe tele o tingi. E le kumama inga ka kore ki Apollo pea vai meliti Apollo wa mata o na rou le tua. Pa whapenao na whatupuina le anga I mai o tangata wa ngā lala le upua le tua. E fo ia kia ki Apollo kulosi nei. Amen. Aleluia. E pela na e sila le tatum ta upu tai au ne. Ai vai le fai upua iwa na fai mai. A ua loto fatum nisi. Ma ua le tali tonu. Wa upu le anga mai I le nei lotu. I luma o le to'atele. O na anu e se le o ia ia te ila tonu. Ma ua babai ese le auso. Ua tau tala o ia I le aso ma le aso. I le fale a onga o le tastangata I ngoa ia turanu. Amen. O le mea la le ua kupu. Amen. Ua fai mai tangata. Amen. Ua tau e mua mai tangata. Ua tusi lima tangata I le loku lea. Ua tusi lima tangata I le apostolo lea. Amen. Ua lato upu vale po ua lato upu leanga I le apostolo. Amen. Aleluia. Ai se alo na mafua anga. Alo na te sila fia mo tato I mua. Ao na whaatupula ia le tua. Ma ua iai le atua I le ngaluenga. Ma ua whapenao na sau le atua ia tia I le ngaluenga. E iai a tangata e whapengaonga I mga kuia. Amen. E iai ale ti Apollo ma le fili e tau mawhai mai e le peti lo whaamui moi. Amen. E tau mawhai na ia taofi mai oi. Ina ia mawhai, e tau mawhai na ia aua nei furu pe aua nei ia. Pe aua nei tau nuku le mea le wa mai e le tua e te whaatino ina. Po le wala aua le tua e lo soifua ma lo wala. Ina ia taofi mai e ia awange ia. Ia awange kau rau, no? Peila le o le tātou tusi tai au nei leo tātou whasoa mo tātou tanoa ai tai au. Amen.
O leo fai mai, wa matau na alo, ngalue le tu e tono Efeso. Ma u whapenau na ngai mai tangata ma whapenau na whaolaina tangata Efeso. A waifu mga luenga whalame labe ale ni o laulangi. Amen. Wa mai, a ua loto fatu nisi. Amen. O feo so mai mele, ere sau fafu, punga mai kongo Efeso. Amen. Aleluia. Amen. Fa mai a ua loto fatu nisi. Ma ua le tali tonu. Wa upule anga mai ile nei loto iluma o le toteni. Mai la ia lea, o na alu ese lea o ia ia te ila tau, o aila walwese, la posko. Mai walwese, amene, walwese o ia te ila tau, ma ua wawai ese le au so, wale ngakala inga walwese o ia, a ua wawai ese le au so, amene. Ai fai mai la ia lea, ua tau tala o ia i le aso, ma le aso i le fale a onga o le tastangata o, e ingoa ia turanu. O le ala mo whao ngana whale a o ngā leo skama, loa le ngoe atu. E la ngai le upo le atu e tonu i Efeso. O winga po whele me ngā whai eile, kalesia, o whese vaenga te tonu i ngā whai. Ia whai me wa upu le anga i tangata ma whape nao na lato le amana i aina, ia po le mea whele lewa, mo iele loto whele lewa, pa le tonu, amen, aleluia. Fai mela ia le, o ngā ngā ilo winga ngā kukurola i eire ka maa, loa le atu rano le awa noa ia polo, i longa whale, e fai e loa la le loku pe, fai e le awa tu spai. Amen. O se la ngona foi wa pe na ia tatu, wa e le tau mate a, le suifuanga ma le olanga le, te suifua mo tatu wona, e tau i mua oe ona ole mau lea. Amen. E ino sia oe ona ole mau ia Yesu. Amen. E ino sia e tātou ono le tau awe ina o le suafo Yesu mo lo tātou mole mo wino le upua le atua. Amen. Ai o se wha maalosi atu, o e po o se toe whawhangu i atu, ia e tu mau ina. Aleluia. O hafo i pe ona tele o tātou wha maalosi ma tātou tātara noa ala le fionga le atua. Se ia le akua i aki, oi. Iei fo i le atua i atia. O hafo i mea anga i mai lo bala awina. Ma foi fa fita au le anga i mai le soifuanga ma le o langa nei le peti ai lo tau mawhai. Ma lo tau mawhai a tili mo le. Awa e te a. Awa nei e soro muli pe awa nei e te wha mai pai. Aleluia. Awa e iei a tofotofonga o le o langa ke usiano. E iei foi fa so songa o le o langa ke usiano. Amen. E awa nei a vewa enga ia ma mea e wha pena o na ngoto ai lo sa. Amen. Ma wane a vea mwaenga ia ma mea wa whapena o na manatu wa e ai tātou o tātou whaia ina. Ma wa tātou to ina lo popo i le liko na langi nei. Nei. O lo iai le atua. Lo iai lo tātou atua o ia na te whesoa soani ina i tātou. O lo iai lo tātou atua o ia na te whesoa soani mai. Ma na te sila fia mea ia tātou te vai mai ai. E sila fia ele atua lo tau mawhai. E sila fia ele atua lo fo tau mawhai. Amene. Ai o mea i e tofo ina ai lo tātou langa sa ili mo lo tātou langa finau i le atua. Awane e vea mea anga i mai o le lalolangi. Ma mea whape nao na whaavaivai ina ai lo bala wina. Ma mea whape nao na o na whaamuta ina ai lau tau mawhainga i apo se mea lo e nau i whaatino ina. Awa leo fai mai le tātou mta au pule tai aone. Aleluia. O vaenga la i e tono le kalese i Efeso. Na whapena o na lepi, na whapena o na oso whai ai le apostoli. Na whapena o na lato upu vale. Wa le sa wa ia i le whai upu le ipa. A ua loto fatu nisi, o le loko faku, o mea ua faku mai le loko. Amene. O mea ua whapena o na whaatupo le loto ina i a kense i le tangatane. I le uso i le apostoli. Amen. Mafatupula ia ai, mela ia mafatupula ia ai le langona foi le ina ia tau mafai taofi. Aleluia. Ai ono fa malosi atu. Ai ai se atu ai semia. A fatupele tu se semia. Ele mafai sisio kaofi. Amen. Aisha, o mala ia le ku o ala fa fika uli ma meoe. E anga mai. O kofo mea nga. Amen. E ai foi ia fa songa o le soifuanga ma le olanga ke lusiano.
le fa pela tato wolo le ron ke siango yo ko miki ale nga le fa fika ups ko miki foi le nga le fa so so ole kele ku nga o me o mai pe e alu le ron ke siano pa o e fili e te muli ya Yesu ale po Yesu le nga fai lis kama lo nga ai fia muli mai ya mo sa ka lo mai muli mai amen wala la lo sa ka amo o lo kele ya lo amo sa ka lo Yesu ya mo o lo sa ka o me nga ke uye Wami e tātou te uia. O kako sa kaulonga yaso whaiso. Amen. E kako ke ui ala i whawhika uli mawhaki a ka mai. O mea nga i mai o soifuanga ma le mea o whapena nga i mai. A e ke muri. E amo ala sa kaulonga ka kama muri. Amen. E amo kangia. Amen. Hallelujah. E tātou te amo ala tātou sa tau. Mo tātou muri i leri. Amen. Pe o tātou whamalusi tai aole nei le whain mai eia le tusi le ngā nuenga lo mta pusuma nei. Awa ngā nuenga i la o apostol. O lo whapena o na matua ngā lu e ale mano le ngā i e lungo le o apostol. Ia mai la tau o whapena o na whamea lo whaina po o whaunga ina le tua i tonu i. Mai la le sau le ngā pa i. Wa le ngatala ina whamanuia ina le o apostol. Au o tu tonu e ka le siam nuku ia ngā i le tala i. Mo whamanuia. Amen. O fale tonu e feso ia le lato le ila ngona ina pe lato te le iloa ina le mano le nganga pa ia. O le o whamanuia. Amene. Wala to whamanuia ma fo me fea. Ona ua whamaunalo ma le noto mulana. Amene. Ina wala to talia le upu. Ina wala to whalongo i le upu e olai. Ina wala to talia ke riso. Ina wala to fulitu i mea leanga sa ola ina. Ina wala to fo i mai i le atua. Ina wala to liliu le olanga tuai sa ola ai. Amen. Ai ua foi mai malato whalongo le o onga le apostol. Mo lato talia ele upule. O mafua i lona. O mai le whamanu yanga le tua tono le ka le sia i fesu. Ma whamanu yai rato loto e areina. Ma he e ato limo le apostolo Paulo. Ma talo Paulo e ate ilato. Ia maungani le mano le anganga pa ia. Ia lewa whamanu yai na aile ka le sia i fesu. Pena wai tato. I foi te me fa penao na tātou. I foi te mi sa ule la ngonga i foi au ia le ngang pa ia. Amen. Aina ua o whalongo ma o whalongo pere upa le tua na o ina. Na ngā lala foi lo loto ma to singa i ai lo tangata. Ia na whamaruia ina i foi au ina ua whae e foi limo. O le au auna le tua lunga i atea. Ma te talo e foi lunga i atea. Ma release le wha unga le mana le ngang pa ia. Amen. Pena foi o le whaafunga mai. Amen. Talia Yesu e whai mali ma whaola i loso i fua. Aleluia. E tali tonu le upua le tua mai e whaatua i le tu. Amen. Te talo le au una le tua mo oi. Fua ina le mano le anganga pa ia ia tu. Amen. Aleluia. Tātou whaatua foi i le tu. Tātou te wala awa i le tu. E a fio mai a le anganga pa i o le tu i lunga ia te tātou. Amen. Aleluia. Le ngata la ina fai mai o tau i mutangata i apu. A o sui rola ma whale a unga wala mai upo le tu. A wingo le whale le nga fai mua. E rope se whale se malo, po where mea nga whai e. A fai mai o leo ua whaatanga mai e tangata leo tu rano lona whale a unga. Whai e leo. Le ngata la ua whai e leo nga tu spa ia i. I le whale o le ta malo le. A ua whai e male e ka le sie tu. Aleluia. Amen. O se toi whamanato foi le a te tātou. O se toi tātālonga foi lea ma o se toi whangu foi lea mo le aino ke wiso o nei aso. Aleluia. Ia awane i a vea mea e a ngai mai ate oi. Mea tau fia ailong na unau ma o se mea wato toi le toi no roto e te au nai a te ia. Amene. Awa o le lalolangi le te soifua mo tātou wolai. I le file mu. Amen. I le kai mau se file mu lalolangi ne. Le lalolangi foi le anga i atu. I le kau e lalolangi nge o koe le anga i lalolangi se file mu. Amen. Wa iai le fai unga le tu. Ma wa iai le aso wa tupo ina le tu. Ma wa iai le fai unga le tu wa fai le lalolangi ne. Amen. Ofea. O le afi e whaavavau ma kena e whaavavau. Amen. O le olanga la mara soifuanga le lalolangi nene. E le o lalolangi nei se lele. O le anga i atu lalolangi nei whaafanonga e whaava.
A o le te whalongolongo mai. Ia ma oi foi le te mai mo mai le tai aole. Pe foi ona whaamalosi ati atu o le upo le atu. Ma le tātou tala noa e ala le whaasoa le atu. Aleluia. Ia malosi lo loto te au auna i le li. Amene. I whaatupuina pe tātou e ala le soa ni mai le mana o le anganga pa ia ia te tātou. Ina i o tātou whaamalosi. Ma i o tātou tu mau. Amen. Wa asawi a fio mai Yesu. Ile si kiere ka lesi. Ai su e mai Yesu. O oio le ka lesi a Yesu. Amen. Aleluia. Mo oi. A saula Yesu o ngeke kuma. Ave oi. Amen. Aleluia. Hala me o mai matau i munga. A foi whainga wale li o laulangi aloa ngai mai no malos. Upua tu spai. Sili ale malos o le tonu ya te tato. Dai leo lo ia laulangi. Amen. Mabara whai puna e se fu. E lua tau sanga na whaia le nei mea. O lea na whaalongo ai le fionga le lii o Yesu. O ilato umalawa e wana nofo i Asia. Amene. O iutaia a toa ma eleni. Ua whaia foi e le atua wa venga sili ili mo pau. Amene. Mai o lea wa vea ai solo ma ia tali ota na ilona tini. Ie ma mai. Ona mawai ai lea o lātou mai. Ua o i whafo foi. Ia te i lātou ua nganga le anga. Amen. Pia kausanga nga whai e paulo ni ngā ruenga le. Lua kausanga. Hane whafo mai. Mai e lua tau sanga na whaia le nei mea. O lea na whaalongo ai le fionga le alii. O Yesu, o i lātou uma lava o enu nofo i whea. Asia. O i le whakawhalongo i Asia le fionga le tua. Ina ua malanga atu le apostolo i tonu e fesu. Aleluia. Amen. Le ngata lai no foi me o whaalongo tangata Asia. Tangata lo no foi Asia. O iutaia. Atoa ma eleni. Amen. O whaalongo la tau le upo le tua. O whaalongo la tau le tala inga le apostolo. O whaalaino la tau ngaka. O la tau nau foi mo la tau pulu no wina. Le mau le tau mwhai le apostolo e watu. Amen. O le eroko. O whai mele uko whaalongo e kaka Asia. Amen. E matau lia foi le tusi foi le luma e foi me lengo foi ele koe a polo. Awangi e kaukala i Asia. A lea lau o mai. Lea lau o mori mau le apostolo i tonu o Efeso. Ai foi menga whaalongo i kangaka e Asia la ia. Lai ngufu. Amen. Aleluia. Amen. Foi mai e lua tau sanga na whaia le nei mea. O lea na whaalongo ai le fionga le tua o Yesu i lato umalava o e ua nofo i Asia. Amen. Le ngato tangata i tonu o Asia, o iutaia, a toa ma elemi. Amen. Le ngata la ina ua whaalongo na tau le upu ale atu. Ai whai mei, waku kupu wa venga i limo le aposkolo. Amen. Mai o solo ma meo ia kali o kauka. Wa whamarolo i nai tangata. Amen. O inga ko a kele ka ngaka sa lako whaalongolongo i ni mau. Ko a kele ka ngaka sa lako moni mawinga le upu lea. Ua fola atu le apostolo e winga i le mau ia Yesu. Ai whai mai la atona mama. Iu ele isa ke minga kau lako ele apostolo e kau pa yaku ma kau kaloa. Ai whai mai la na whaonga ina ila mo mei o solo. Amen. Aleluia. I whai upa sumara tasi whai mai. Ua whai a whai e le tua wawenga sili i limo i upau. Oile ua whai a wawenga. O le kua. Ua whaonga ina le tua le apostolo e awala mai ai wawenga. I whaamalolo ai tangata lai mai. E tali eile mana onga le tangata lai mo mia. Aleluia. Amen. Waleo whai mai e ile tato tusi le whai upu le sifunu maritasi. Ua whai a whai e le tua wawenga sili i limo le apostolo. Whai po suma le rua whai mai. O lea wa vea ai solo ma i e tali o taota na i o lato tini. Ie ma mai. Ona ma vai ai leo i lato mai. Ua o i whafo foi ia te i lātou anganga leanga. Marka kalo a polo solo ia aver solo wha malo lo kakalai ba. Ka kalo ia polo li mole ia kari uka alu nga ainga ma aver nga ia e waku e kanga kalai ma i o la ko ainga wha malo lo. Ile matau tia o le whai wawenga o le tu. Ma le whao ngā ina le tu o le tangata. Amen. O ka koe lea ko e whare aposkolo ia ngai whai me ngā sea.
Amen. Aina wali liu le tangata i le tua mai e whaatanga ina le anganga pa i o le tua nga lua i tutongu i ati. Mai e whaatanga ina le wheta laia le tua i lona loto. E whaunga ina i o e le tua. Amen. Kene fo inga i uso au onga ke minge i lo whaunga e le tua. Whamalolo mai. Amen. Paftai le tua le soifua ofo inatu mo le. Paftai le tua i le soifua whapena ona whamea lo whaina i e le tua e ala i le whamalolo mai. Wa ole sia le vaenga i pito sili a ona mo mia le taimini le. Tangata mama. Ina e ese kali o ma. Amen. Ina e ese kali o whawhika au. Amen. Aleluia. Asilinga kali seura se kali mai le fo mai. O ongiangi me o ave mai. O whemba wa ile tani. O i. Le whamalolo mai lea o ave ia le tua le mea lofo le whamalolo mai. E peo na fua ina le tua ia pau. Amen. Va venga i ona lima. Ia le waku kupu wai mei. Amen. Ma le ngata ina whamalolo le mai. A ua tali ai le mana onga o le tangata. Aleluia. Amen. Paso solo mai ale o le tātou mta upu le tai au le. Le ngata la ina oi whafote munu. Ma oi whafotanga ia nganga le anga saito tonu o tangata mama. A ua toi whafowina le malusi o le tangata ma. Amen. Aleluia. Ua toi tali le mana onga o le tangata sa mo mia le mana onga. Aleluia. Amen. Ele wa vaila le tua pole ale tua inga tangata. Ai lo sila le tua i le mea lo iai lo loto i le tua. Amen. Awa tātou tala noa i le apostolo le opo. Amen. Ai le ili liwina lo nei mo. Sa saulo lo nei mo. Os tangata o le matua sa wā i le kanesi. Tele tangata e fasiote, ne tangata o e ta usuafo Yesu. Wala le mera kupui. Makua i pelea ia ke ia le suafo Yesu. Amen. Wa pele ia te ia mea foifia. Ona foi le sali liulo na loto mai e tali tonu mai e la ngona ina le leo Yesu. Ma peka la yaku yaki. O ingalanga liuli waile apostolo mai e loa mai e tali tonu mai. Sili atu la le tangata le ilunga atu. Ia te ia. O le sila mena na whaonga ina i e le tua le apostolo ni. Ongo leo, le ke leo le loko ka malo le. O le loko ke lela leo ma le whaku ke lelo ka malo nga whaonga ina le lalo lalo. Lela ua mga ole ku, a maila lo loko ngai whai e tonu i runga luenga le tu. E ke le alu la e whasioka nga ka eke alo mo mori le mau. Amene. E te alo mo mori le upu a Yesu. E ke alo mo mori Yesu inu esi. E ke alo e tala i atu le mau inu esi. E te alo e whailo atu le tala le lei inu esi. Amen. E whapena fo ili soifonga. E lea se sengo le puskolo le poruma kaku. Amen. E whapea fo e whafonga meo ne whaonga selo marusi. Aleluia. Me whaingi mea ngai whaonga se e ilo e fo i marusi ma le olanga e au mai ele aku. Amen. Toi ma whau tasia. Aleluia. Me tele no foi lalo mai toi ma fau akili ma koe ma ma. Amen. Walo malo singa e fai lau langi ngai mai alo se vaile li o lau langi. Alo fesini e ke alo le ola e wha vau kilea. Asia, ua ame o malo si ke se vai sa kangi ma se vai ki apo. Amen. Aleluia. Ole ale me o ka pe alo se ki apo. E maka ngase kuro e ke oki maka ngase kuro wa. Amen. Ile me fai sa kangi aki. Amen. Ai vai tamano ai vai le apostolo le tato tal no ita. Amen. Olona ma ele malona ma ele ngale sa fatino inai lona tangata le ile lalulaki. Molonga la ngonga le inge fasioki ka kerisiamo makaloka ka o ka ua suafu Yesu. Amen. Ole menga mga oi Yesu eli liur ka le. Inge ia makulonga loko kelele nga faile lalulaki. E anu e momori no suafu nu ese. Amen. Ala le mele kupui. Ole mo ka mo ele foi ka malo. Amen. Ole ala ko fa sanga mai me ia nga ia fai ka kerisiamo. A ole tu ola le ko fa sanga umma mai aki. Amen. Alela wa watu malona lotole. Malona malosi. Ina ia fatino ina ile nga wenga malvala awale tu vala wina. Ile alu la inga ifa shoka. E alu bubuli le mau ina ia ola itangata. Amen. Fa pena foi so fu nga le male ola nga le te so fu mo tanto wola.
Ya veo se apa pe o kelelo loko ma kelelo fakulala. Amen. Le o talo ya tso. Ya ko liu ko fa. Amen. O la so fina ngalo o la so manatu. Amen. Ya ai me ia ngalo ku ka ko ke o ye mon mau isu. Le ya la ka ko e mon mau isu le ba singa ka ko ke fa ngalo. Awa ale lang ya le ko lo so fo maro. Ala yel ka ko wa vango yo le fa. Amen. Aya umangela leo lo wola pe umai foi lo wola. Ale ka ke o save le ri lo langi pe ka ko ke o kala isa ka ngila. O le fisili o fe la o ika ko. Amen. Ya, wa Lord touch. Se on ya ka mu. Amen. Hallelujah. A pe o le wa. A mai le tato tu sita o ne mo tato fai tau. Mo tato tal noa ngai ai. Amen. Fa mai le fai upuna e se fulu male suma le to. Ona fa malosi le o isi o le tau la itu yutai. O e na fewa. Wala tota watu le suwa fo le li o Yesu iluma ye wa yaya nganga le. Wa fa pe atu. Ma tota matu wa fa yatu ya te o to le suwa fo Yesu o le o tala ina e pau. Amen. O lana mele kupui. Amen. Fa me wo ka una iku ma fa iloa ya nganga le suwa fa le. Te fa pe atu ya te o. Ele nga lulu e fa kasi le kuwa mangi kaulai. Amen. Hallelujah. Amen. Ai fai tau le fionga le tua pele upule e fai mai. Ele nga lulu e fa kasi le kua ma pingi halo. Ele nga lulu e fa tasi le tua mani tau la itu. Pare konga fiki o fai i rau kau la iku ia. Amen. Konga ele fia ma fuka le kua ngi mea i ke mongi mangi kau la iku. Amen. Hallelujah. Ai fai mea nga ruenga ia fa kau la iku lo mo kakalo yungo isi ma ia ma rako fa pea. Ile suwafa o le akua le ka o le aposkolo po. Ma me foi. O mea kopi. Kero orki a pologa o mea kopi ya me foi. Amen. Ese sia ya le ska ka fa pe o mea mo ya le yengi mea mo yo me pe. Amen. Hallelujah. Ele nga lu e fa kasi le nga ngole akua mangi nga ngo ke mo. No. Amen. Hallelujah. E fa longo le ke mongi swafo Yesu. E fa longo le nga ngale nga le swafo Yesu. Amen. Ola la ka unga le o ikamai. Amen. Ai fa taula ele fa upuna fia. Fa upuna suma le tolu le tato te. Fa mai ona fa malosi le o isi le taula itu yutai. O e na fe wa i wala tota watu le swafo le li. O Yesu ilunga ye o ye nga le aka. Wa fa pe atu ma tota matua fa yatu ya o tolu swafo Yesu. O le o tala ina e pau. Bye bye. O le mako i polo kiki le anga o mege o ke moki. Amen. Vai loa mai le swafo Yesu e pasi se ai lunga la ko me se. Amen. Lawa mai le swafo Yesu e pasi se inga inga i kari ko mo ikanga kai sawa ola ko le ai. Amen. Ai le ai. Isi se. Amen. Ele ma futa le nganga o le akua mangi nganga ke moki. Amen. E fa lo longo me umar swafo Yesu. E fa longo le ke mongi le swafo Yesu. E fa longo le nganga le swafo Yesu. E fa longo le fa kaula eku ile swafo Yesu. Amen. Hallelujah. Wa mele mo le fai upuna sawa ina, fai umar fai upule. Wa fa pe atu, wa fai posuma le fa. Wa fai foi le nei me ni sitangata o ali e to fitu o se. Ole yutaia. O le fai taulanga sili. A ua tali mai le nganga leanga. Ua whape mai. Ua o iloa Yesu. Ua o iloa foi Paulo. A awai ea oena. Mai ona oso mai ei leo le tangata ua iai le nganga leanga. Ua manu malo ia te ilatou. Ua whaia ina lava ilatou ia te ia. Ona so sola ai leo ilatou I fafu. O le fale ua le lava lava. Ma ua manu nuka. Wai mai. Mela le mo morkahaka. Amen. Hallelujah. Me ale mo morga me fai mo morga kopi. Io ba wale le me mo. Na le pepe a wale se ia se ku. Amen. Hallelujah. Foi mai lo walu foi mai ile suwa foi Yesu le kala inga Paulo ma tote. Ile o ise manga le ngame. Ile o ise power. Ile o ise manga o Yesu me.
Amen. Haleluia. Ala le mele kupui. Ali le wai fa longo mai e tai au. Foi mele le kemo. O no Yesu o lo foi pau. Amen. E au lan to e fa manatu ia te ole ke Cristiano. Ma o e fo le tangata wa fa ola ina matato o le tau la mua na fita o sua fo Yesu. Ia ino ale ke mongi oi. Ia ino ale ke mongi oi o la kali o le akua. Amen. Ia ino ale ke mongi oi o le ke Cristiano. Ia ino ale ke elenganga leanga o oi o le tali ima le fine o le tu. Ke o ela koe fa malolo se ma ia fa pe ke o no Yesu o lo fo ia kimo ke au ke le roi no. Amen. Aleluia. E te tau au na tātou whaitete. E te tau foi o na tātou te tau foi o na tātou su e le fionga le tu. Ma ia maua so kai me ave le fionga le tu. Ia le lei foi le wo mafutanga wa vara lata ma le tu. O ngā mea sau, ia lengi me pero mea i o mea moi mea i e mai tono le fionga le tu. Amen. Ai whai kau e whai mai a. O whangau a sewe o i o le whai kau langa siri. Mai o le whai kaulanga siri. A kaula le whai kaulanga siri. O le whai whia. Ia posko inga fwoi. Amene. E ngā lua e te tono le ngā luenga le tua. Amene. E ye kofi kongo le ka le sia. Alai whai le ngā luenga whaakaula aiku. Kongo le ai. Amene. Aleluia. E pei ano whai atu la whai malosi atu o le te aule. Ia no le leia le ke mungi oi. Ia e la aku i ole alai ma ua whihifo mai whapengi ke mungi ia ki oi. Aleluia. Amen. Ia alua ku i se mea ki kilo mai ke mungi ia ki oi so sola. Mai o, le akali o le akua ngau sau. Amen. Aleluia. Ava ai mese ke mungi ia ki oi mai o ia le akali o le akua le o sau. Whihifo mai ke mungi ia ki. Ele o ngalo la aku i meri ke mungi whape ke mungi. Kama ka ku le usau. Aleluia. Aleluia. O mea o tutupo le soifuanga ma le o langa. Ba leo tātou whai tau le fionga le tu. Amen. O le fwai wa e whaafonga mai tai au. Amen. Whai po sumar whāne whai mai. Ua whai fwoi le nei mea i nisi tangata o atali e to fito ai o sepe. Whai mai o sepe o le iutaia. Kakai o kaia, e marama nama i le akua. O whea te punga mai e whaoratanga, o iu kaia. O whea sa wa Yesu, o iu kaia. Amen, mai Israel. A ole ale mele sau i ka maro ole. E ese ranga nuenga le whai e ka maro, whika uranga sili lea. Ale te whai tau atua ia i whai pusumare wha. Whai mai, ua whai a whai le nei mea nisi tangata o atali e to fito se. O le iu taia, o le whai tau langa sili. Ia ko e marama lamarika. Pe kaulanga siri. Kakanga ki whaia mo meo kaulanga siri. Ia whaaupo ea ka kou nei teimi o whaiwhi aupo se kofi ko inga. O le ase kofi ka au e kongo le ka le sia ua wha mea lofa inga ai oi. Ai vai ngā ruenga le whai e wha ngau. Mau ke unga la fo ia i loa e ka maa loa le mele whai kongo longa inga ai le whai. O le ala mele kupu. Amen. Pa mele le wha unga whai upu. Mai, o le iutaia, o le whaita uranga sini. A ua tali mai le nganga leanga, wharo. Pai merwhai mo suma le ni. A ua tali mai le nganga leanga, u whape mai. Ua o iloa Yesu. Amene. Ua o iloa foi Paulo. A wai ea o iwa. Masa koe whawhangu i ate i tātou. Ia iloa le leia ke mungi oi. Amene. A ua ke alua koe whape mai ke mungi oi. Lea i o kamaka a kouka mga isa. Amen. Haleluya. Ko inga ka ko inga nga sa. Amen. Ale foi merkai mongi i fanga o se. Se mo no Yesu o no foi Paulo. Au ke nei no ingo la mera nga kupui. Na fa pefu ke mongi ra wali. Amen. Haleluya. Amen. O ai fai tawa i fai umor fai po sumale lima na sawa. O sumale o. Mai ono so mai ele o tangata o ia ile nga nga leanga. Wai le mo fa nga me le nga o le se foi kangaka. Awala so me foi le nga se tangata e form up mai ngai. Amen. A saula le nga e ki o ya ka kala ilo foi ko pe ka kala ilo. Saula le nga ngo foi ko mai ki o.
o nga lue lo le o le ngai kong e ki oi e activate mai e pe faali mai me le mga oi le nganga ya e fai amen o le nganga le iso nga ki mo ai asa wi ko mu ya ki oi amen o fa nga inga le o e fai e me le mga oi le nganga le pe la o le ka ke fai ta wai ta ya amen pa mai o no so mai ai le o le tangata o ai le nganga le o manu ma lo ya te ila to o la me o fai o le mang ma lo ka le fe o la mang ma lo le nganga le ale amen o pungo fa me wo so mai le o le to le nganga le o manu ma lo ya te ila to o fai ina lava ila to ya te o na so so lai le o ila to I fafu o le fale o le lava lava ma o mang o la me lo ya ngai ke mara mala mo le la bla ba ma kwai le pepe a wale se ia se kulu pe fa pinga sa wale upu le sa tono le fio ma le ningi la wala ai sia pa fa ka vale vale ke mo amen aleluia ma kwai fa pe fu ar ke mo amen le foi te fa fo mai tai au nei mai si la mai fo ta tum ta upu tai au ele o ngalo ke siamo mo ka ko fa lai amen a orar kai mi amen ia e ma pe ona fai atu fa so fo I luma tato ala leo ma tato tata no le fiong pa ia le tu amen ia e kari kongu mai ia ma ko e fa ko ku so fo yesu amen o le ka ma ka le ngi kile wa ya ko so fa ka ngaka se se nga le hanga ya ki mo spirit ala yai amen a so mai la kama ia la e ki leo mauku makako mauku makaku fa sama sama ngoa mo ka ko le amanga ye e sa wa kama ia aya ka kala fo ia ilo fai ko ape ka kala ilo ia e mako inga yo ia le nganga le fa nga il tanga tsa fa ki mo le bele manga o mai le fa nga le nganga le ka amen foi mo woso mai le nganga le tono tanga tsa ia ma yo so ko lo fa nga se amen ora me nga foi ko me nga mangu no nga mako ki nga le nga fa nga wo fa ka lo sili foi marke ni amen ale foi ta otto le fiong pa ia le tu le me le sa o sa kan fasi fa umtia pasioki amen le mela le mga o sa kan i nga e fulfill nga mission pe fulfill nga ruenga le sa fa nga o pe afaya e ku yai no kangaka I le nga le amen haleluya e te tala yai lo loko pe ka kala yo tato fai tu le nga le mo saulo le nga le fa nga ka ku mai vai le sole esa me fai ka manga haleluya amen ale o se fa malo sile mo tato tai au le pe fo yo tata no ati ya tai au ile anga ia to le apostolo tono o efeso molona o ino le upo letu le ngata la ino ko fa manuia le ka le se efeso ya le mano le nganga pa ia ai ko fa nganga ina le ka le si e ngana ese ma pe tanga amen o ngana ese o le tal no ai o le tangata I le tua pero fetanga ya o mai pero fetanga e fa malosi ai le ka le sia e fa mafa fana ina ai le tino ke riso e fa tupu ina ile oli tutono o tato loto amen haleluya ele ngata la ile na ai fa mai ole fa la u fa maro lo ai le apostolo tangata I ma ele ngata o ma o nganga le ma ngor mo kwa ku wa I efeso ya nganga le amen au ila le fa maro lo ye e po ina wa fo ina le tua ya paulo le me alo for fai va vek te talo le apostolo I lungo solo ma meo mo I etali o tot yo ale va ku ile ka malolo ya va ku ile ka ngaka wa fa malolo I amen haleluya vai so se mea ile tua e filo ya makama amen aya wala to fa manatu ya to ya description manus amen ya ve foi tato ni tangata e pa pe na tato tu if tau avel mau ya yesu mala fa malo se ya tu
ia ilo le ar ke mongi oi. Amen. Haleluya. Ya ka mo fai ka mo er ke mongi ya oi. Ai wangi ka mo fai ke ka mo i fai ngar ke mo. Amen. Haleluya. Amen. Awa o gisi o benga le ku por kai mi ngai. Haleluya. Mai memor ka ka fe fer ke mi. Me fe fe nga ngare. Ya lu le aku. Amen. Haleluya. Ai ma fu mai fe. Ile o ka penga inga I ka ko le upo le tu. Ile o ka penga inga I ka ko le kai me o mai me. Wa ngai ke fa sama sama ngomo. Ai kupu ya ke ole mele. Nga e lola ia le kupu le ku ma le kusi le o te fa so atu ia te tai au. Awa le ke fai ka ku ngere kusi. Oke ke fai ka wo ku ale o ke pe ma lia ia te ole mele ku I ro ni. Amen. Awa fai pure fai mai. Fai po sumar fa ngai la. Mai o fai fo ile nei me ni tangata wa tali I to fito se. Ole u tai ole fai tau langa sil. Mele fai po sumar le ni. A o tali mai le nga ngale anga. Wa ile kali mele wali. Ele o kali bisa ka ka ora kali mele nga ngale. Vai lai. Amen. Pe mero le nga ngale anga I fa nga wo se. Amen. Wa fa pe mai wa o ilo Yesu no le le ia nga ngale anga Yesu. Wa o ilo Paulo. Ia wa ilo fo nga ngale anga Paulo. Pai mai lo mar fisilia ke mong ia wali. Ai e wa na. Ai se toi fa famu se toi fa malo si ata to lai mo kems. Oi fo I lewa lewa na e fa ora ina mata to lewa tono fa ora. Or fisili fo ile mo oi ka ya. Amen. Hallelujah. Amen. Se le ya lo la akwa lai ko foi fa alo mo mai ke mong ia ga ko. Hallelujah. Amen. Ale o ngalo na ako ale fabrike mo ya. Ko inga ka ko inga ngai sa kama ka ko kama ngai sa. Amen. Hallelujah. Ai le leilo la a o ma ko ai fa ka. Kafa o ba nga ngale nga ya ki. Ai se. Na ko fa alo ya o ole akali ole ku. O ole fa fingi ole ku. Amen. Ba foi fe. Ina wa etalia ke bisu. Ma etalia fa o tama. Ma tato etalia le maliu Yesu. Na fio mai e fai le la vea me la ka ko mengi. Amen. Fa malo lo me ka ko ma. Amen. Kuri ese nga ngale anga mai ka ko. Amen. Hallelujah. Ina ia vea ta tro ma mi tonu ale tua. Amen. Ina vea ta tro ma fa polo ale tua. Amen. Ia vea ta tro ma fa na wale tua. Awan mele mo pe ka ko ke oma pe ka ko ke kau masalo salo ele se ke mo si foi na me ke ano fa mano lo ma o ke masalo salo. Amen. Hallelujah. Awaya ya si manga ko fa pe ngati pe malo lo ele ma ile ila ka kalo pele ko ke kau ki mo ka ke pole upo ya ko ne manatu wale tangata na te mo se me mai le tu ai se masalo salo. O mai fatu saina I pe au sa me fe lafo ina. Ile mau kong, ile ku mau. Amen. Hallelujah. If susu ya isono. Amen. Me na le mo. Fia ke na ke mongia vai mai pe ke kau keki. Pe ke kau ke le kau mau ko. O ka sot lo ke mongi ngan me. Amen. Vai mai ke mongi le makua foko sama lesi me awe ke fefero pula ye ka kala fa malo pura sa I makor ka fa malo. Hallelujah. Amen. E fa penga nga ye ku ya ki. E ke ku e lo ka ko ka o tu o ta to pa to ino so fa le o Yesu. Yo sa wa le o Yesu e fa maka. Amen. Sa wa le o Yesu e fa maka ko sia. O ma lawo ma ti noa mai lo ele tu. E fa ko le ya ka ko pe on fa ko le apostolo ile. Yo bo ma fa yo ko ku me. Amen. Hallelujah. E o yo ka ko e o fa malo lo ke mo me fa pe porque mo. Ua o iloa Yesu, ua o iloa le profeta le a oi o ke le no. Le ara me fa. Ya. Si le kunalo sao ar ke mi ngar kulinga o ke mo ya. Amen. Ya anu ke mo ya. Malo sina mo tato mita ya mo ele ke mongi la upu mala kala aisia we ya te ko le pune
ia te oile mana, ia te oile whaunga le nganga pa ia, e ke kala ngoa ai, ke kala ngoa ai le wha malosi, e te tala noa i le pule ma le mana wa mai e le tua ia te tātou, tātou te whaatonu ina ai nganga le anga, ma le malosi umore whiki, amene, mai ia, e songi lalo i o kako vai mea ia, ma fuaisia, unga lewa au mai le mana e le tua ia tātou, lewa mai le whaunga le tua e lunga ia te tātou, ma lewa mai le nganga pa ia o fo inga le kua e lunga ia kako, tātou te tutu wai, mo tātou tali tonu e, o nge malu e lue, amene, o nge whera fo inga kako pe o peo o sami pe ona moli mau le apostolo ia kupa. Amen, aleluia. Ia tātou tali tonu mo tātou whaatutua i le atu, kako kere ki ngā inga whisinga nuenga, amene, e whao ngaka ko i le ku, ai saua le ku e whakau. Amen, aleluia. Ai pe o se whaasoa atu nei atu o le tai au nei, na to foi ole fa ngata mai i tātou mta upule ya mo le siwa ya so leo na to so atu leo tātou mta upule pe ole tātou tala no i tai au nei al fa upuna e se fuluma le fitu le la fa o mato le tātou mta upule tai au nei fa mai o i lole nei me i la to uma lava e no foi e feso o yu taia a to ma ele o no ole mata o ya te i la to uma lava o vi ia fo ile swafo le i o Yesu Wai vai le, na mero. Maka kau ka ngaka i lea pua. Ma fuisia. Ma fuisia. Unga lora ko wa ai va venga. Ma whainonga. Ma bea ia wa kukupu i ko kongu i Efeso. Amen. O ka ngaka la ele karikongu. Lewa karikongu. Aisha, awala wa hepe mai mea kupu. Lewa ki kilo ako lewa wa kingo mai mea ia wa kukupu mai. Aleluia. Ele ngata ina wa wha malolo ina tangata. Amen. Ele ngaka onga lewa kamu mo e ka ngaka i whainga ke mo. Aleluia. Amen. Au leo wala ko wa i haku wa fo ina le nganga pa i ole tu e kongo Efeso. O nga kupo i leo le makako ya ki lako. Ai o se la mona fo ina le tato fa so le tai au nei ma le tato tala noea le ngā luenga le au aposto. A kupu ngi me e fa pelo sio mama le ale me o fo ya ki. E ke makako mai nga keke. Amen. Tato tenga keke mo ka ko makaka. O nga oa. Nga lewa ka koe loa o lea kua lewa ngamu. Amen. O lea kua lewa sau longa wha mahauki. O lea tua lewa au mai, wa awa mai i lona wha mahauki. Amen. Pēnea lau whai o kore ka komita apu tae nui whai pa sumar fitu. Whai mai, ua i loa le nei mea e la tō uma lava o e ngofo i Efeso. Kanga ka umala le ngofo kongo Efeso. Ua la koe loa le mea lea ua kupu i le tala inga le apostolo e tutonu o le kale sia i Efeso. O le ala le mele wa kupu i kanka Efeso. Wai mai wa lato mātatau. Wai mai ona o leo le matau, ia te ila tō umalawa. Ua vi ia fo ile suwafa o le li o Yesu. Le ngaka le inga maka. Ai ua vi i le aku. Longa winga. Makau, winga nga salamo. Amen. Salamo mai anga mea se mawhai. Ia maka vi i lo i le aku. Aisia, wala ko ilo. Ile ise si malu si anga siriaku. Mai lo le aku le wa malu e tonu Efeso. Ia vea foi o se. Vea foi o se tangata te muni mawina le upo le tua. Pe foi le fa so al tai au nei ma le tu fatu. Amen. Ia vea oe fa pe nauna e tu mau le upo le ku. O foi mea o mai. Malu tau e fa sanga mai lo vala wina, mo lo tato vala wina. Ia e lo. O lo ia le tu fa tasimo. Awa te fa mamuluina le tua mai ante oi. Awa ni o tātou wha mamuluina le tua mai a te tātou. Ai o tātou nau e tā ofi le mamanu o le tua. Tātou nau e tā ofi le pa i o le tua. Pe i o le au ngani a ngelu. Pe o le au ngani a kopo. Amene. I le a ngelu ina wala ta wivi. Le a awa ngea wai maramalama fo i le tanga. Le a awa ngea le i alu le a ngelu. Alai maua ia kopo le a ngelu. Pe me le a ngelu. Se meke maa o ia kopo. Pe me a kopo. Se ilonga ke whaamanuia mai a te o kule o ike. O le harfa mungia ngale a ngeru ngā ave. O le harfa mungia ngale ko ngā ave a yaku. E hale le ake. Me o le ale ko ingoa o ia yaku. A le a ingoa o ia Israel. O le ale uinga le ingoa Israel. O le whaamanuia ngā. Amene. O le ale ingoa Yakup. O le ingoa Yakup. O le ingoa whai kofiki. Amen. A le ingoa le Israel. O le whaamanuia ngā. Amene. O le whaamanuia ngā. Amen. Israel no se fia ngai ngama le tua ala ya Abraham. Leo waka ko manguia ai. Ma leo tatou sapia. Ma leo e manguia ai. O tatou o ai farseu.
Amen. Ai ta tonu ta au le. Ia, vea oi o se Kerisiano malosi. Vea oi o se Kerisiano te mori mawina le upu le tua. A vea foi tātou o se Kerisiano e ati tātou le pule ma le mana. Tātou tu ai ma whaiaku ia nganga le anga ma mea ngei e o mai. Wha malo lor suafa Yesu kuli le mana wa ati oi. Wai pawanga le mea le o i le pule saka. O le pule ma le mana wa au mai le e Yesu ia te tātou. Ia o se wha malosi nā mo tātou nei tai au. Tau ina i manu te leina le nei aso ma ona fuafuanga. La singa foi ma porkalame. Ia iei le anga le leio le tua. A tase foi le tua ia te oe. A foi mea umolo e anga ia. Au lava le tua lalo. Ia tau tua nalo saonga le mu. Pe na foi ona iei le tua ia te oe. Na mea uma te anga ia. Pui pui ma leo leo. Ma tau si tātou e le tua. Iona au. Le ale lamia le tua lo se fua malo wala. Le leilo tātou o atu e whapea mai le tua. Ia ona le ie mo le wha maona. Ina ulu fale mai e le fia o rawari. Manu tele ino le tātou atonu nei tai au. Whamanu ia foi le tua le whafung anga. Mia le tua si o tātou malo. Mia o le kabineta. Ulu mtanga aluenga. Manu tātou atonu. Manu ia le tua le tino keriso o wō mai masani. Moli foi le nganga whafteitele tātou sponsor. Nga lava tātou por kalame le aso ma le aso. Manu ia tele le tua. Anga le lei le tua e company. Mga aluenga. Anga le leile tu e whewhenga ruenga, mai e sanga wha popo pē le tua, ia le malosi, ia awa lawa whi au manga ruenga pē o tofi ai. Ia terminei, ia manatu le, pai unga ngā le tātou por kalame le nei aso, ia manu te leina lawa le nei aso, wha te whai lau sunga wha tonu mo le abnoa, o mwhai whai wha sore upo le tua nei te ao. Manu te leina wha mo moenga le whai unga nei vai aso, alofa atu, ono Yesu. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.